Kesel nak di jumi, jumi nak. Oh, yang mau madung ya. Wih, wih, abu kan mesepuk. Wah, ayo nak ya. Oh, ini datang dirah, ada bukunya, woi. Sing buangan nyai ke tampak waki, pang taén nyai ke meliak. Apa iki? Uli jam 5 waki nyangih ke sini. Ah, tawang. Iki maran pustaka Ki Tadah Bang. Nah, madan Ki Tadah Bang. Burung ya dia. Apa artinya? Ki Tadah. Ki Tadah. Ama. Ama. Bang, Barak. Keris sama Barak. Ada. Ada. Ada keris, keris ngamah gedé. Keris sama Barak. Bapak sih dulu. Wis mati dulu. Cai, man. Ci tak bohong lihat ini. Pamit mari kena. Tenang, Ci. Oke. Nih, Bapak nyengker. Oh, gitu. Om. Om. Om, Tante, Om, Tante. Om, Tante. Siap. Yé. Tabur bunga. Kapan? Walu nadén kirim-kirim aja. Balik. Ya, sebab pulas. Ya. Ya. Adéng-adéng, Bu. Aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Kecil, ulan alit. Wow, dia bener bang munyi kolok. Ngomong, ngomong. Oh, bungut misi sangkét. Ah, bungut sangkét. Caling, bu caling. Cai, malah galangan. Caling gunung boglu. Rezeki dah. Cicing. Nggih, Pak. Atas itu. Saksana. Iya, iya, iya. Apa lagi? Aduh. Ah, dulu, dulu, menék, menék. Au, au. Ci aja, aja. Duh, cak sing percaya. Aduh, super. Menék, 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 menék. Udah cak uluk-uluk tebak cara. Eh, menék, menék, menék. Aduh. Udah ci lagi mulih selih dan ngorok can ci dini. Udah cerewet. Kanggo tuh, kanggo. Ben. Aduh. Oh, Déwa Ratu. Udah jejak, udah jejak. Oke. Jaja uli. Ah, jaja uli. Aduh. Dia apa sama jaja uli? Sing ngidang ngomong. Sing ngomong, ngomong jaja uli. Oh, nyemporot barang layang nyeletuk. Cuma nyuti rupa. Ya. Sedang luwungo kalah waktu yang singkat dan padat. Tak bunuh kau. Wih. Mas Surya. Ya. Bang Saru jejak. Kada Cipate Sakti. Warga. Antian krodo sira rakyat penting. Wong rangsuk Sang Hyang Kala Dagung marikan asing. Surya. Alon-alon musuh. Alon-alon musuh. Tekan sida. Awas, awas, awas. Yén ten sisa sira. Nén, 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 malu yén sing pelih, waké walu nateng lirah. Ngerti aksa? Wah, bén gaduh mare Kediri Raja. Sih, né mirip pepatih anel-anel bumi Kediri Raja wé teka. Ring endi kita aja? Siapa tuannya? Wadi kita wani anuak dadah sore kadang. Hah, eh, Patih Ratu Panji. Dija ci mlajah, nyén gurun ciné? Dong mai ci bani jeg nebek dangkah wakéné. Yéh! Sri Walunata. Apa, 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 apa? Kéné, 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 kéné. Makumu-kumu natan ri singsal parilaksana tu. Anedek dadanku makada. Mirip sing marasa kén déwék pelih. Magenep takonan. Kita nglalaken Darma Weci, Wanelo, Wanesti, Narajana. Pangawé lugena sungkawa mariwataning jagat Kediri. Déwa sadolén nglarang Anelo Nesti Naranjana. Kita weruh. Iya, iya, teki, taskara maguna, tabeng wija. Kadi raja, bipraya, mrajaya, tinggal itu. Né sadolén patih di Kediri Raja Taskara Maguna bakal ngorok bong nyai. Aduh. Cia! Héi, cai patih bréngsék, cué. Yén mula ci marasa sakti jani, jalan dini centokan kesaktian cai ni. Waké walu nadéng dirah sing kal makiré ka tapak. Arep aja buka cai. Eh, Sri Walunata. Yayan mangkana tuhu idep tu. Pang sing makelo waké dadi patih. Makancing, kori, makurung ditu di Karapatian. Jani lan pada tinian. Agat lacur, cén mati kawan. Hidup. Habis. Tolih. Bendan yén takon di neraka, né bai patih nampah ukuda nyai lah. Ya, Gusti. Aduh.